Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Honorable members, honorable members, let us take our seats. Honorable members, let us take our seats. Honorable members, honorable members, let us take our seats. Honorable members, honorable members, I have the results for the vote. Before I go to the results, let me advise our visitors in the gallery that the deliberations going on in the House, for the House, let us not be involved in what is happening in the House. At least let us not do that loudly. Honorable members, I have the results, and they are as follows. Absent, 2. Abstain, 1. Honorable Raskin Vinho Vigaro, no vote. Honorable members, we proceed. Honorable Sandra Scott, no vote. Honorable members, Honorable Peter Dimba, 85 votes. Honorable Samir Gafar Suleiman, 134 votes. Honorable members, honorable members, please take your seats. Honorable members, in view of these results, it is now my singular honor, in accordance with the powers vested under the rules of the House on me, to declare Honorable Samir Gafar Suleiman, MP, duly elected as Speaker of the National Assembly. Zina langa ndi Ofelio. Venho de Lixinga. Ndachita ku Mozambique, província ya Lichinga. E eu tenho uma questão a colocar. E ndili ndi funso panopa. A minha esposa não para de adoecer. Mkazi wanga samakhala osadwala. Sempre, todos os meses, estamos no hospital. Mwezi wina uliwonse timakhala tili muchipatala. O que falhamos? Ndimafuna ndiziwe kuti talakwisa ndi chiyani. Amayiwo Essa tua esposa, mu nthawi imeneyo akukhala ndi mayi awo, o tempo que ela vivia com a mãe, anapasidwa dzina ela foi dada o pamuzipo. nome. Limene iwowo anthu analitenga kwa munthu wina amene anamwalira. Que esse nome levaram de, outro, de outra pessoa que morreu há muito tempo. Nde amayi awo Então essa mãe dela, asanamwalire, antes de morrer, panali malangizo amene anawapasa amayiwa. Nde atamwalira então depois a mamã perder a vida, amayiwa essa mamã sanathe kupita kumuziko não foi lá na aldeia, na zona, ndikumakapanga zimene anawuzidwa. estar a fazer aquilo que foi dita, que foi falada com a falecida mãe. Udindo wawo, Esse é cargo dela. zoyenera kuti wazichite, O que ela deve fazer, akusemphana nazo. ela não está não tá a cumprir aquilo. Iwowa alephera kukwanirisa Porque ela não conseguiu cumprir. zimene amayi awo Tem que ajudar anawuza. aquilo que a mãe prometeu para ela que tenha que fazer. Muthandize Tem que achimwene ajudar anuwa. aquilo que ela falou. Ndi chifukwa chake iwowo akudwala. Então é por isso que ela anda doente. Ndipo iwowa usiku E essa mesma à noite akhala akalotapo amayi awo. Anda a sonhar com aquela falecida mãe. Ndifuna ndivomereze zimene akamba a profeti. Quero acreditar aquilo que o profeta falou. Ndizoonadi, mayi anga asanamwalire, A minha mãe, antes de perder a vida, anandikamba kuti ndi ndi mchimwene wanga amene nditsalana naye, me deixou orientações que tenho um irmão que eu segui, kuti ndisamutaye, ndizimuthandiza. Para que eu não desamparar, devo lhe ajudar. Chimwalireni ine mchimwene wangu sindimakhoza kumuthandiza. Depois, desde que perdeu a vida minha mãe, eu não consigo ajudar meu irmão. Komanso zimene anakamba za dzina, Aquilo que falou acerca do nome, ndizoonadi, ndi ndi dzina losiridwa la munthu amene anamwalira kale. É verdade, eu tenho um nome que eu herdei, mas de alguém que já perdeu a vida há tempo. Komanso zoti ndimalota, ndimalota mayi anga, ndizoonadi, ndimalotadi pafupipafupi. Acerca de sonhos, eu também sonho várias vezes a minha mãe enquanto vejo. Zonse zimene akamba a profeti ndizoona. Tudo que falou o profeta é verdade. Ndikupempha kuti mundimasule. Peço para que me liberte. You're free. Já está libertada. Mundimasula. You're free. Está positivo. Munatenga mkazi Você levou uma mulher amene munakagona naye que kutchire. Você foi dormir com ele lá no mato. Eu sou José Tutambala, da saída de Milombo. Zinanga bende kuchoka ku Mozambique, Mulumbu. Sim, eu estava fazendo negócio, mas começou em 2016 e até agora não ganha nada desse negócio. Agora não conheço o que se fazer. Ine ndi munthu wopanga bizinesi. Chiyambire cha bizinesi yanga izaka zambuyozi palibe yomwe ikupita patsogolo. Ndimafuna ndidziwe chani chomwe chikuchitika. Iyi ndi njira Essa aqui é uma estrada imene imadusa mphepete mwa tchire, mphepete mwa mitengo ngati que nkhalango sai yonse. de um lugar onde tem árvores. Tsiku lina Então havia um dia, munatenga mkazi você levou uma mulher amene munakagona naye kutchire. Que você foi dormir com ele lá no mato. Mkazi uyu Esta mulher munagona naye que você dormiu com ela, anatenga umuna wanu inuyo ele levou o seu lado superior do homem ndikukagwirisira ntchito. E ela foi trabalhar com ele. Chuma chanu O seu dinheiro chinathera mutchire momwemo acabou lá mesmo no mato. Mmene munagona ndi mkazi Você, ameneyo. depois de dormir com aquela mulher, Za mtchire zimathera mtchire. Coisas do mato acaba por lá mesmo no mato. Sim, eu um dia levou mulher, começou a andar com ele. Ndinde zona di tsiku lina ndinatenga mkazi ndinayenda naye njira imeneyi. Agora chegamos esse lado aqui no mato. Titafika njira imeneyi pa mitengo ameneyi wamthengomo, Eu fui do mato com essa mulher, ndinalowa mthengo muja pa mitengo paja ndi mkaziyo, dormi com ele. Ndinagona naye. Agora comecei daí, Zizachitika zimene zijazi kuyambira pamene tsiku limene lijali Até agora, 2016 até agora. Mpaka lero lino kuyambira 2016 mpaka panopa. Minhas, quando fazer minha programa, um negócio, Ndikamapanga mapulogalamu anga bizinesi yanga zonse sizikutheka. Não está andando nada. Palibe chomwe chikupita patsogolo. Só por isso eu venho aqui Ndi chifukwa chake ndabwera malo ano para me ajudar os profetas. Cholinga chake kuti aprofeti akandithandize kuti mavuto amene ndikukumana nawo mwina atatha. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.